Lawv wb ces qhov chaw nyob ces ntuj los nag xau loj mus no, tshuav kiag lub qhov cub tsis ntub nag nkaus xwb os. Tom tej no ces ntub tag li, tshuav kiag lub plawv qhov cub me lawm na. Ho qhov no ces nws cia li xeev pleb kiag os. Saib seb xeev ib kab pleb loj mus no na. Haib tiag tiag li os, ces kuv yuav los mus tsom sab tod rau nej saib, sab tod mas tseem txaus ntshai tshaj qhov no. Ces kuv yuav los tsom rau sab tom wb lub hab sab tom qhov cov neeg noj noj fawm no. Haib tiag tiag li os lawm. Qhov no ces nkos ntsuav li qhov nej pom no na. Los mus rau sab tom no ces av tu tas li os, nej saib seb no li. Zoo li no. Ces sab tim qhov pas tas kuv tsom tsom nej saib haib mus no ua kwj kiag li os. Pob los pob, ua kwj ua kwj, tob los tob li os, nphau tas zog pem no los pais li xwb thiab. Thaum kuv tsom nej saib ces twb tsis tau haib mus no, ua av ntawd swb os, pog Tswb. Swb haib mus no. Tag kis no kuv los tsom ces twb tsis tau swb haib mus no, tsam no ces haib tiag tiag li os. Peb cov tsev los nyob li no xwb thiab mas rhiab tiag tiag li os lawm. Ua, koj saib tiag, yuav pob tiag tiag li os, koj saib. Txhob ntawd pais li os. Ua, pais os. Ua, nws swb los txog ntawd. Ntawm no los zoo li no xwb thiab xyov yuav cas. Tos sab pem ho zoo ntawd tas los sab pem nej saib seb. Tos sab nram no tsis yog sab pem, tos sab nram no ho pob ua kwj loj no los sab pem ces cuag no. Sab pem no teev pas. Sab pem qaum kev no nws ua ib tug kwj os, tab sis los nag loj dhau ces tus kwj pem no tiaj ntees los. Tsam no twb yog ib nyuag lau zog pas tas mas ub tsis lau li sab pem no na. Ho sab nram no, sab kuv tas kuv xub tsom sab nram qhov wb hais tias pob loj loj no ces sab nram no pas tas mas nws ho tsis tau pob loj heev os, tab sis nws los tag cov dej ntawd los rau nram no ces ho yuav kwj ces tseem siab tshaj taub hau. Ub, seb seb sib sib pob xwb os. Ua txaus rhiab dhau. Ntshe kawg sau nra mus tsev xwb lauj, los nag loj no na. Tsis muaj chaw zoo nyob ces kawg sau nra mus xwb os.